çıkar mısın parkta? Nasıl? Yasak buraya girmek. Nasıl yasak? Baya yasak kardeşim. Ben oturmaya geldim. Niye yasak olsun ki? Oturamazsın ya. Motorla oturmak istiyorsan motorunu orada bırak geç otur. Belki çalarlar. Nereden bileyim ben? O beni ilgilendirmiyor. Parka motorla girmek yasak. Bak çoluk çocuk var burada. Ya sen güvenlik görevli. Sen nesin lan? Hayırdır? Bak lan önünde konuşma burada. Ne olur? Canımı sıkma benim. Ne olur? Nasıl ne olur ya? Ne diyorsun olur? sen? Ne yapabilirsin lan? Ne mi yapabilirim? O nedir ya? Bıçak çektin adam mı oldun şimdi? Laflarına dikkat eder misin kardeşim? Çıkar mısın burada? Bas. Ben laflara dikkat etmeyeceğim. Sen şuraya bir dikkat etsene. Anladın? Gel buraya gel.